Ngiyazibulisela ndinamkela emakhaya kwijelo losasazo lwe-MPK TV igama nguJessica Popo. Nanga amanqaku ebetshotshentla kule veki sisuka kuyo. Umbutho iDemocratic Alliance uchithe usuku lwamalungelo oluntu eMakhanda apho abahlali basajongene nengxaki yokungabi namanzi. Lo mbutho ubhengeze umgqatswa wawo kasodolophu kulo masipala uLuvuyo Sizani nothi ukuba angalawula yena kungaphela ukulawulwa gwenxa kulo masipala. Usinayo intshudu yabalisa. Nanjengoko ihlabathi belibhiyozela usuku lwamanzi izolo, abahlali basemakhanda basajongene nengxaki yamanzi. Sekuphele inyanga, uNomathamsanqa Nqontsha oneminyaka engama-57 ubudala engenamanzi. uNqontsha nohlala nomama wakhe nabazukulwana bakhe uthi ngekuphandle kuyo kuba ebengenatanki. Inyanga singenawo amanzi. Sincedwa ngoba ke thina ke abanye ngabanye sinojojo. Abanye abanawo amanzi and the next ii-drains nazo ziyaphuphuma apha nemina ntsika nelindle apha ezindlini kukho ezilantuka isorage ezizilapha phakathi eziyadini ziyaphuphuma. Kudala umasipala simbiza mntasekhaya asikhathalelwanga amanzi sinqunqile nangobe sinentlanganiso eholweni enoluthando hall khange kuvakale into yokubana singawafumana amanzi. Itraka ayizi kule cala lethu iphelela kwala macala ngapha eNompondo. Bayiyange eNompondo izawuphelela koodi sayikhweba sincame itraka. uBulelani Stevens oneminyaka engama-30 ubudala uthi kunzima ukubhiyozela usuku lwamalungelo oluntu xa amalungelo wabahlali enyhashwa ngokungazinikwa iinkonzo ezingundoqo. I-violation kakhulu kubantu ke abakhulu, umzekelo abasebenzisa iipilisi, uyayibo. Kakhulu kubantu, umzekelo abantwana abasebancinci, umzekelo umntwana osemncinci udinga amanzi soba avaswe, uyayibo. Umzekelo like i-violation to i-human right, like because nyhani ke uzawukwenza ntoni without amanzi, uyayibo. You have to uba mawuvuke on a Monday uvase still for uba mawuprepare uba uye emsebenzini. So that's a violation to human right, like awukwazi ungakwazi uba namanzi. Wonke unyaka uyakwazi amanzi abekhona, but when it comes to uba iindaba zepolitics, uyabo, and then amanzi iproblem yawo iyavela, uyabo, and that's wrong, uyabo, because ekugqibeleni nibulala abantu but you say nisebenzela abantu, uyabo. Ukanti lusaqhuba uphando lwecandelo lophando likhethekileyo i-SIU olwaqala ngenyanga yeNkanga ngo-2024 malunga nokungalawulwa ngendlela ekufanelekileyo kwalo masipala. Inkokheli ye-DA eMpuma Kapa Andrew Whitfield uthi kufuneka bajongane neziphumo abo bafunyaniswe belawulwa gwenxa kule dolophu. I'm confident in the SIU's capabilities. That's the first thing I will say. What worries me is that we produce reports and we don't see convictions. And so while I appreciate it does take time to complete these extremely forensic investigations and to produce compelling evidence in order to prosecute and then convict, we wish that the wheels of justice would turn a little bit faster in places like Makana. I think the people of Makana are crying out for accountability and for consequences. And I'm confident, given the complete lack of consequence management in a municipality that racks up disclaimer audit opinions over and over again, that there will be some substance to those reports, and we look forward to seeing those published. I-DA ihlaba ikhwelo lokuba kutshintshwe ulawulo kulo masipala. On a weekly basis, we actually have a tanker which we're using, which is a DA tanker, which we're using in areas like Enkanini where there's totally no water. We have a tank that we got a sponsor from, and then we're also filling that tank, 2 tanks basically, that we're filling on a weekly basis so that people can actually have access to water. We've done so many things. We've written to our MPLs and MPs. Recently, there was a motion that was read in the NCOP wherein this issue of water came up. So we're trying to do all the interventions as much as we can. But of course, we're not in government. But this is what we can do in order for, on the basis of human rights, basically, because we feel that people cannot go without water. The plans we have, basically, is to, once we get into government, the first thing that we need to do is to attack the issue of water and address that immediately. Because there are so many leaks that are in Makana that actually have a negative impact in the flow of water within our municipality. It doesn't look like
You may think that maybe there is no water in our municipality, yet our dams are full. But the challenge is that taking them to the residents, that's the key challenge. Abahlali bathi bafuna umasipala ozosombulula le ngxaki yokunqongophala kwamanzi. Ukanti umasipala weMagana bengekaphenduli ngethuba seshicilela eli nqaku. Kwiindaba ze-MPK TV, noMusinayo Ntutu, eMakhanda. Emva kweminyaka engama-30 kwasungulwa umqulu womgaqo-siseko noqulathe amalungelo oluntu eMzantsi Afrika, abantu abaphila nokukhubazeka bathi la malungelo bagqibelisa ukuwabona kulo mqulu. Bavakalise ukuba amalungelo abo oko anyashwa. Usisipho Mtiki zanengxelo. Nge-21st ikamaje kwafumntomnya engenacala. Umhla wama-21 kwinyanga yoKwindla lusuku apho abantu bathi babhiyozele amalungelo abo. Ukanti akunjalo kulakhi iMatshona oba lixhoba lesiganeko seBhisho Masaka, nalapho yena wasinde ekuphulakaneni nobomi bakhe eneminyaka engama-21 ubudala, kodwa wafumana umonzakalo nowamshiya engakwazi ukuzihambela. uMatshona uthi kuwo onke amalungelo akhoyo akukho nelinye libonakalayo ebomini bakhe. Into ekhoyo zizithembiso nje esoloko zisenziwa ngabasemagunyeni. Apho andizuxoka, andikaboni nto mna. Last year December nge-International Day bikwi-multipurpose yaseWest, saxokiselwa u-MMC kameya esithi nakanjani umntu onedisability uzabe efumene ingqesho. Nalapho yaba yinto nje leyo. Akho nto ke kwezi ngokheli zethu endiyicaphukelayo ngetheory. Mna ndibhiliva kwi-practical, kwaye umlomo ungathetha umlomo but izenzo zibe zingazukwenza uxokisela abantu abanenkubazeko. Nangoku sisaphila nzima. As umntu one-wheelchair bengamelani hlala kubuxhwayibe obunje. Kwathiwa zafikela kwindlu e-well furnished. Thirdly, kwathiwa nzanikwa i-electrical wheelchair. Ecengceleza ingoma ethi benzeni bona bengabantu abakhubazekileyo bejongelwa phantsi. Senzeni na? Ingaba isono sethu inkubazeko na? Azisenzeni mntu omnyama, senzeni na? For what abantu abanenkubazeko abacekelwa phantsi ngabanye abantu abamnyama? Ndithi phantsi ngengcinezelo. Asiphili kwenye iplanethi, siphila kunye nani. uMatshona uthi emva kokuba belwele ukuba abantu abaphila nenkubazeko babe nezindlu, umasipala weNelson Mandela Bay wasuka wayobabeka abantu abakhubazekileyo kwizindlu zethutyana ezingahambelaniyo neemfuno zabo. Faka abantu abanenkubazeko kumabhangalo. Oqala sisithuko esikhulu esiya. Umntu onedisability, njengoba kuthiwa without us nothing about us, naleyo yintetho nje zathe efambilishayo. Ayiwoywa ngabasemagunyeni balapha eNelson Mandela Metro. Kuyaxokwa nje. Usihlalo weqonga labantu abaphila nokukhubazeka kumasipala iNelson Mandela Bay, uThemba Mzansi, uthi abaxhamli bona kula malungelo, uthi akukho nophuhliso abalufumanayo. We have a policy yakwamasipala. We have a policy, a national strategic policy karhulumente yabantu abakhubazekileyo. Izinto eziphaya azenziwa. Nyaka nonyaka, budget na budget, izinto ebezimisiwe zethu azenziwa. Ithi ke ngoku loo nto leyo indibonisa into yoba i-human rights is for mhlawumbi i-politicians because ziyathetha but kwi-delivery ayikho i-delivery.
uMzantsi uthi into efunekayo ngoku kukuba urhulumente aqiniseke ukuba bonke abantu banamalungelo. Amalungelo angapheleli kwabaseburhulumenteni nakwabanye abantu kuphela. Formation kurhulumente wethu. Akatransforma yeke le democracy ayenzayo. Akenze the real democracy. Ayeke le yabonyulwa enze idemocracy yabantu. Because the democratic esikuyo ayabanyulwa abasibanyulileyo, not for us. We don't decide, they decide. But if the democracy biye yethu sisonke, thina abantu babanyulileyo, they are supposed to be bavangati. Sithi abantu abaxelela bona rather than bona baxelele thina. Irreversekile lento. It's time ke kutransformwe. Sibuyele kwilento kwidemocracy yokwenyani. Umongameli welizwe uCyril Ramaphosa ethetha kule mpelaveki ngosuku lwamalungelo oluntu eKimberley yeNorthern Cape unqanile ukuba noxa zikho iinzuzo zedemokhrasi kodwa azikafikeleli ngokulinganayo kumntu wonke. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki, ndilapha eGqeberha. Masithe xa kuloo ndawo umbukeli siyevenkileni kodwa uzongayi indawo. Ndibuye nikwamkele embukelo sekhaya. Abefundisi abaphuma kwityalike ezohlukeneyo kumasipala iNelson Mandela Bay bebebambe ingxoxo noluntu oluchaphazelekayo kwiholo lenzululwazi eKarika malunga nokwanda kweziganeko zokuphangwa kwecawa nolwaphulomthetho jikelele. uAsandile Njongi usenzele elinqaku. Amacandelo ngamacandelo aquka elezothutho, icandelo lamapolisa esixeko iNelson Mandela Bay, iinkokheli zamabandla kunye nabahlali baxoxa ngendlela ekunoliwa ngalo ulwaphulomthetho nanjengoko neecawa zingasakhuselekanga kwesi sixeko. Isizathu uba sihlangane namhlanje apha sibamba le dialogue kukuqaphela into yoba ekuhlaleni sineengxaki esinazo ze-crime engapheliyo kwaye nesibini into ebesidibanisa aba ke yi-service delivery yoba kwi-lack of it ayifiki kakuhle ebantwini. So sagqiba uba masidibane ke sithethe ngaloo nto yobana zingayintoni izinto singahlangana ngazo sibonisa nabantu i-crime singayilwa kanjani, singayekeli urhulumente yedwa nathi as abahlali ne-stakeholders sihlangane ubana yintoni esingayenza uba i-crime siyicuthe nokuncedisa urhulumente kwindaba ye-service delivery. So ibiyinjongo yethu namhlanje lokuhlangana apha leyo. Ezi nkokheli zithi nangona zingazokoyikiswa ngonqevu kodwa busemngciphekweni ubomi babo namabandla abo. Amabandla afumana kakhulu into yoqhekezo apho iinkonzo zethu ziqhekezwa khona. Amabandla akhayifumana ke naxa seyiyekile ngenxa yokungenelela kweenkonzo ethe sahlangana ngazo leyoba kungenwe ecaweni abantu bethandaza kuzorojwa izinto bathathelwe ii-cellphones bathathelwe imali kusenzeka loo nto leyo. So ulwaphulomthetho lujikelezile kakhulu nokusetyenziswa kwee-drugs ngendlela engafanelekanga eyenza ukuthi abantwana abaninzi endaweni into baqhubeke nezikolo bangene kwii-drugs baphele besibangaba bantu ekuthiwa ngamaphara xa kuthethwa ngabo, abantu abangenakamva liphelile ngenxa yemeko ye-crime kunye nee-drugs ezikhoyo. Abahlali bathi ezi ngxoxo zikumila kunje zibalulekile kwesi sixeko sinezinga eliphezulu lolwaphulomthetho. Kona kubalulekileyo kokokuba silwe i-crime iphele vuthu. Kanti abefundisi nabo baphethe loo ngqondo yokuba kuliwe le crime. Sibambisene nabo ke izandla zozibini ukwenzela into yokokuba iKarika ihlale iyindawo e-crime free. Ekubalulekileyo kunye ukusuka apha njengoba sine-dialogue nje sizawuziprektisa izinto esizithethileyo ukulungiselela into yokokuba ngomso itinarha kubantwana bethu abakhulayo bahlale abantwana besazi ukuba ootata bethu ootamkhulu bethu bakhe bayibamba i-dialogue enje nathi masibambelele kuloo ndawo. NgoLwesine ezi nkokheli zamabandla aseNelson Mandela Bay ziza kubamba umngcelele eKarika nengenye yeedolophu ekuvame ukubulawa abantu kuyo
Lo mngcelelo uza kube usingise kwiholo lale dolophu nalapho baza kuthandazela khona ukuba luphele ulwaphulo-mthetho eNelson Mandela Bay. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, Dungasandile Njonge, Karega. Inkulu baphathiswa yephondo eMpuma Kapa u-Oscar Mabuyane uthi simothusile isiganeko sokutsha kwesona sakhiwo nesinembali eMthatha iBotha Sigcawu. uMabuyane uthi esi siganeko sibonise ukuba oomasipala abanamthamo wokuqubisana nentlekele. Well, isothusile kakhulu laa nto yenzeke phaya. Okokuqala siyayigxeka kakhulu isehlo esiya singamazi nobangela. Noba intoni ngokwangoku sizawulandela inkqubo yokuphanda nokuqinisekisa into yokokuba sifumana iinkcukacha ezithe vetshe into yokokuba unobangela yintoni, mhlawumbi ibinokunqandeka njani uba ibinokunqandwa. Ngoku sithetha ngebuilding etshileyo yingozi. Iibuilding ziyatsha naphina, sike satshelwa ipalamente eKapa sakhwankqiseka sonke edolophini phakathi. So naleya ke siyithatha ngento yoba yingozi ngokwangoku. But iingcaphephe ziyasebenza ke kuloo nto ukusinika loo nto. Sibonile ke nento yokokuba umngeni esinawo wokokuba kuthi kanti asinazixhobo zaneleyo phaa kwabamasipala zokuthi ingxaki enjengale ibe kanti xa inokwenzeka iyakwazi ukukhawulelwa ngokukhawuleza. Awukwazi kaloku uba neebuilding ezinde kodwa ungabi nazo izixhobo zokuthi xa kunotsha umlilo phezulu sifikelele kulaa ndawo. So kwaleyo nje into iyabonakalisa into yoba ngendlela esicwangcisa ngayo planning yethu and all that inayo igap enayo. Kodwa ke sisebenza kuloo nto ngoku disaster esihlangene nayo, sikhangela indlela yoba siyiphendula njani laa nto ye-disaster. Okokuqala sinyanzelekile ngokukhawuleza senze icebo elikhawulezileyo uba ibuilding ivuswe. So that building is iconic, inembali yalaa ndawo. Asinawukwazi uhlala ne-building enjeya. Funeka urhulumente enze icebo elikhawulezileyo uba laa building ivuselelwe. Ivuselwa ke ngona ngale mihla sesikuyo ye-technologies ezibhetere nokukwazi ukunqanda imililo. Ungasese ithi xa isitsha itshe ngolaa hlobo, kuba ke kule mihla noko zikhona into ezizama ukuthibaza ulwamvila lomlilo njalo njalo. So sisebenza no-Public Works bobabini, owephondo nokanational. Ndithethile nominister wakwa-Public Works, ndathetha nominister wakwa-Rural Development. Ndithi ke phaya emaphandleni noba ziidolophu, but ziidolophu zasemaphandleni ziyayinida i-capacity nokuncedisa because oomasipala abanayo le mali eyaneleyo uba bangathenga ezi zinto ngohlobo zifuneka ngalo. Noba ngowe-district noba ngowe-local, kodwa funeka senze ke ngokuna i-partnership kwi-DDM yokokuba ezi zinto funeka sinazo. Ayiyo building yokuqala neyokugqibela apha eMthatha, zikhona ezinye ezinde ekunokuthi uba kungehla enye into kuzophinde sikhwankqiseke. Asizukwazi umane sisothuka qho. So ubheka phambili sicwangcisa ke ngoku indlela yokokuba sibe nazo ezi zixhobo phaya eMthatha, siqinise i-disaster management ye-district ikwazi ukuresponda ngokukhawuleza ne-partnership efuneka siyenzile yobambiswano yee-arhente zikarhulumente zonke. Kuthi xa kwenzeka ingozi enje uba abanye banazo isakhono nezixhobo. Njengomzekelo bendicela amajoni, ndicinga uba inoba amajoni kuba nawe khona apha eMthatha inoba anazo izixhobo. So ndafumanisa into yokokuba hayi lawa phaya amajoni akanazo ezi zixhobo zoba ingozi. Itsho ke ngoku iwenze namajoni ingabi ngamajoni incam, kuba kalo majoni ngabantu beengxaki ezinjengezi ziyawubakho. Sikhawulelane naloo nto, asincede sihlangule abantu bakuthi. Uba ibe kukhawuleziwe laa mlilo before unwenwe, mhlawumbi umahluko ngowukhona wokuzama ukucima laa mlilo, noba ubusukela phi, noba ubuqalwe yintoni. Uyaqonda nendlela yabantu abasebenza nayo i-security sigcinelwe ugada ii-buildings not abantu. Xa abantu bengekho emsebenzini, ii-buildings zikhona ukujonga ii-buildings nokuhamba-hamba apha ebuildingini. Masentengisweni kwakhona mbukeli, kodwa siyabuya nezemidlalo. Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Imbethi manqindi zesithili Sarah Baartman ziphumelele imilo emininzi kwitumente yamanqindi yezithili ezintandathu ebizwa ngokuba yi-Best of the Best. Le tumente ibikwaqulathe nomlo wamazwe obuphakathi kwembethi manqindi yeli u-Inam Wayiza kunye noJoshua Bootmas waphesheya nothe waphumelela. Le tumente yophuhlisa izinga lembethi manqindi zezithili ezintandathu eziquka iSarah Baartman, iNelson Mandela Bay,
kwakunye neBuffalo City isingathwe ityeli lesithathu ngomgqibelo. Kwimilo engama-25 omnye kuyo ibingowamazwe kudidi le-welterweight obuphakathi kukaInam Waiza wakuGompo noJoshua Botmas wase-Ireland. Kulomlo nobingowokukhuthaza ezimbethi-manqindi zakwezi zithili, uBotmas akalibazisanga wamlalisa kathathu ngophotho kwimijikelo emithathu Waiza wanqanda usompempe. uBotmas uphefumle wenjenje emva komlo. The training was very hard, but going through that hard training is what resulted to me winning today, so obviously I'm grateful. It's a lot to me because my whole family's here, so obviously to win in front of them and show them that I've been putting in that training, it means a lot to me because obviously I left school for this sport, so I hope my dedication is shown to this sport. Uwayeza uthi ukugqibela kudala ukulwa kumlo wezinga lamazwe udlale indima ekubeni oyiswe. Lo mdlalo lona bengumdlalo anothi benzima, but indlela ebendilungiselele ngayo ayiyo indlela endenze ngayo. Kuba indlela endenza ngayo ndiye ndathi ndanawo amaginqiginqi athile, kodwa ke ndiyabulela kuba lena i-international fight. Njengoba i-international fight bendigqibele kudala ukulwa. Owayesa kuba intshatsheli yelizwe jikelele uVuyani the Beast Bhungu uncoma umgangatho womdlalo wamanqindi kweli phondo ekwabongoza urhulumente ukuba afake isandla ukuxhasa lo mdlalo. Uyabona ke zoma kukwijim ezingaka nje kwecala lethu, eyona nto ibalulekileyo is that ezi gym zikhoyo ziyayikhupha le product ifunwayo sithi, uyayibona. So as much as intobana ndiyazi intobana ewe urhulumente wethu akenzi kakhulu kuboxing, kodwa ke le ipace kusahanjwa ngayo ndiyayibulela kakhulu ngoba ekugqibeleni sinazo i-international boxers nezinye ezizi-world champions kuyo yonke le nto iqhubekayo. Kodwa ke okubalulekileyo nam ndiyabawela ukuthi ke noko urhulumente wethu makaphose sivivaneni ke sifane nezinye izipoti nathi. Isithethi sempucuko sport development uLuyanda Kana uthi bafuna kuphume intshatsheli zoMzantsi Afrika kweli phondo. Sinengxaki ye-drugs, sinengxaki of all sorts of crime. Silwa i-crime le besiyenzayo, and i-aim yempucuko kukubana abantwana njengoba iminyaka ihamba nje bakwazi into yokubana bayomela i-country baye kwi-Olympics. Sifuna iboxer ezizawukwazi into yokubana ziye kwi-Olympics, males and females. I-boxing ke siyayazi into yokubana ifuna umntu oziphatha kakuhle, ifuna umntu ongabhekabhekiyo, ifuna umntu oya esikolweni. Isithili Sarah Baartman siphumelele indawo yokuqala kule tumente emva kokuphumelela iimbasa zegolide ezilithoba. IBuffalo City iphumelele indawo yesibini ngeembasa zegolide ezintlanu neesilivere ezisibhozo. Ilandelwa iAmathole nayo eneembasa zegolide ezintlanu nembasa yesilivere enye. INelson Mandela Bay yona iphumelele indawo yesine, ilandelwa iChris Hani kwindawo yesihlanu. Lo gama iJoe Gqabi ibambe indawo yokugqibela. uJoshua Botmas ulindeleke ukuba abuye eMzantsi Afrika ukuzolwela ibhanti kwakulo nyaka. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguNdumiso Nonakasa, Orange Theatre, kuGompo. Mukeli bekangako besukuphathele kona kwezi indaba kwelamicala ndinguJessica Bhopho neqhiza le-MPK TV ndibamba ngazo zozibini.